Kajwaltik. Aleluya. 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 Gloria sea al Señor. Gloria sea al Señor. Bueno. Ayotik ta pas k'in ya kaltik, amado hermano. ¿Por qué? Porque lom lek yo'tan te Diose. Te jo'one ya kalbe wokoyal Dios yu'un porque, hermanos, kuxulon. Repente te pukuje bayel wan banti k'an smilon, k'an slajinon. Ja' nix jich te bit'il ja'exe, ma la jtajtik ta ilel, pero te Diose la skanantayotik, la sk'ejotik a, ma la yak'otik a te ta lajel, te banti chajpanejix a te contrae. Ja' yu'un ya sk'an mero wokol a, ya kalbetik mero wokol awal, Kajwal. Entonces ya jk'opontik Dios, amado hermano, ta skuenta yalel wokol, ya akoltayonik ta sk'oponel Dios, jalbeya wokol, solo agradezcamos hoy, amado hermano. Porque le hemos pedido casi todos los días, bueno, eso espero. Pero te yo'tike kalbetik wokol awal, Kajwal. Wokol awal yu'un te jkuxlejale, te jwe'ele, te jk'u'e, te lek ayone, o wokol awal yu'un te ayon ta chamele, porque te ya kilbat a te awu'ele, wokol awal te ay te jproblema, porque te ya kilbat a te awu'ele. Chi'ukotik, amado hermano, pero kalbetik wokol. Amén. ¿Cuántos quieren agradecerle porque están padeciendo, amado hermano? ¿Seguro? Tal vez uno que otro nos diría: "Está loco este. Loco viene hoy", pero no importa. Porque, hermanos, muchas veces ya jk'an aquel: "Quiero ver tu mano, Señor", pero ¿dónde lo vas a mirar? Te ma ba ya xk'axat ta proceso. Teme ma ba ya xk'axat a te ta wokole, teme ma ba ya xk'axat a te ta banti, te k'alal bin ora mayukix te awal atak'in ya man te awal atut waje. Hermanos, tey yak awilbey yu'el a te Diose. Pero k'alal bayal te atak'ine, jalbeya me wokol Dios yu'une, k'alal mayuke, kalbetik wokol Dios yu'un, amado hermano. Así es que ya kalbat ta ora ini, k'opontik Dios, pero ja' nax kalbetik wokol te Diose. Agradezcamos a Dios. Tatik Dios, ta ayat ta ch'ulchan ya xnopijon ta atojol ta ora ini. Wokol awal yu'un, Kajwal, te bin ut'il te lom bayel sk'uxul awo'tan ta jtojolkotik, Kajwal. Kuxulonkotik awu'un a, la sta xan sk'ajk'alel yorajil te ya xtal jtsob jbakotik sok te pueblo awu'une. La yich'ix k'ayojtayel te ach'ul bijile, wokol awal yu'un, Kajwal. Wokol awal yu'un te bin ut'il lek to ayonkotik ta ora ini, yu'un ya ka'iybatkotik xan te ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un, Kajwal, te bin ut'il la akuentainonkotik k'ax talel te k'ajk'al ajk'abal. La awa'bon jwe'el kuch'elkotik, la akanantayonkotik, la akuentainonkotik, la ak'ej baje spisil te binti ya xjinawane, te ya xlajinwane. Y teme ay mach'a ay ta wokol ta ora ini, Kajwal, yu'un ja'at jich la sk'an awo'tan, yu'un ja'at jich la apas permitir, ja' yu'un ay swokol te awal anich'ane, te awantsil nich'ane, te akerem nich'ane. Pero te bin ma ba ch'ayem ta ko'tantik, ja'at nix la awak' te la apas permitir yu'un yak awak' ta ilel te awu'ele, ja' yu'un ya kaltik ta ora ini, Kajwal, wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Wokol awal yu'un kuxul Dios, wokol awal jtat, wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, te bin ut'il te kuxul te kermanotake, te skuxlejal te jtatik pastor te abat awu'un, wokol awal te skuxlejal te jnantik pastora, Kajwal, wokol awal yu'un, wokol awal yu'un ta spisil te bit'il kuentajinel awu'un, como sok te cobertura ministerial, wokol awal yu'un, Kajwal, wokol awal yu'un te sk'uxul te awo'tane, Kajwal, yak awak' ta ilel ta k'ajk'al ta ajk'abal. Wokol awal yu'un skuxlejal te familia, wokol awal skuxlejal te kal jnich'nabkotik, te jme' jtatkotik, wokol awal yu'un te banti ay te awa'beyejon jmajankotik te na, te banti ya xkuxinotkotike, wokol awal yu'un kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol ichej, jtat, y te bin ya kalbat xan wokol yu'une, ja' te ya me ajamboj chikinkotik sok te kermanotak, yu'un yakuk xk'oht ta ko'tankotik te ach'ul k'op te bin at yak ak'an yak awak' jna'kotik ja' sakube k'inal ini. Ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, jambon me te jchikine, te ko'tan sok te pueblo awu'une, lok'esa bahel spisil lujbel, spisil bin k'uxik ta sbak'etal te alnich'an awu'une, jtat. Ja' jk'op ta atojol ichej, jtat, te muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Teme ya xju' jmajk'abtik ta ich'el ta muk' sbijil Kajwaltik, amado hermano. Gloria sea al Señor. Gloria sea al Señor. Gloria sea al Señor. Gloria a Cristo. Gloria al Señor. Hermanos, ay te jun k'ayoj ya yal: abrió el mar, xchi. Abrió el Jordán. Y bin k'oht ta pasel te a, la smil te a te contrajetike, xchi. Pero hermanos, yakon me ta ch'in jowiy pensar te naxe. Ay bal mach'a ya xju' yu'un ya sjam yak', ay bal mach'a ya xju' yu'un ya yak' te ya sjam sba te mare. Ay bal mach'a ya xju' yu'un te ya stsak te ja'e, ya xe' ta ojlil y ojlil ya xbajt li', ojlil ta yan ladoe. Ay bal mach'a ya xju' yu'un, amado hermano, ta spensar ants winik te jo'otike. Ay ba mach'a ya xju' yu'un. Ay ba mach'a ya xju' yu'un te ay muk'ul ja'e, amado hermano, ya spas ta ojlil te takin ya xk'ax, yu'un ya xju' ya xk'axat ta yojlil te muk'ul ja'e. Mayuk mach'a ya xju' yu'un, amado hermano. Mayuk mach'a ju'em, melel ts'ijbabil ta sjun te Dios te mayuk mach'a yan ju'em yu'un spasbel spisil te bin a te la spas te Kajwaltike. Pero te Kajwaltik te k'alal ta najilal to kiltik ta Antiguo Testamento, amado hermano, ya ka'iytik te sk'op Dios te k'alal la slok'es talel te pueblo yu'un te banti ay ta mosojil yu'un a te mulile te xchije. Ya yal te bit'il la slok'es bahel. Pero k'otik laj ta ti' muk'ul ja' te jpam te lume te xchije. Te alnich'an yu'un te Diose la yik' lok'el, k'otik ta tik' muk'ul mar xchi. K'alal la yilik te mare, och duda ta yo'tanik, chejbaj yo'tanik, ochik wulajanel ta k'op. Y la jkich'tik lok'esel tal te banti ayotik aje, te banti ay tonix ta jwe'el kuch'eltike xchijik ta yalel. Y ahora ini li' ayotikix ta sti'il te mare, li' ya kich'tik milel, ja' xu' a te manchuk la jkich'tik lok'esel talele, xchijik wulajanel te ants winike, amado hermano. Pero te Diose como lom k'ux ta yo'tan te pueblo yu'une, la yalbe te jalwaneje: Toya te anajwate, xchi sk'oblal. Ja' te la yak' te la sjam sba te ja'e. K'axik tey a te pueblo yu'un te Diose, k'alal k'axikix a te pueblo yu'une te Diose, te bit'il la xcha' sba te ja'e. Pero te como te contrae, amado hermano, yak ta talel ta spatik, yak ta nutsaw talel te contrae, amado hermano. K'alal la stsak sba te ja'e, tey spisil alaj a te contraetike. Pero mach'a ya sujton xan, amado hermano, mach'a a te ya xju' yu'un spasel jich te bin ut'il la spas te Diose, ja' nax stukel te Diose. Ma jna' teme ya xchiknaje, es que repente ya xchuk sba ku'un ya kal, amado hermano. Mayuk mach'a yan ya xju' yu'un ya yak' ya sjam sba te muk'ul mar, te ya smil tey a te scontra, mayuk, amado hermano, ja' nax Dios bijil, amado hermano. Ja' yu'un ya awilik te ts'ijbabilix chikanix te mayuk bin wokol la ya'iy te Dios te ach'uuneje, te Dios te tal aleje, te Dios te tal awich' ta muk'e, te Dios te tal awalbe wokol awal Kajwal te xchiate, mayuk bin wokol la ya'iy, amado hermano. Ma jna' teme yak ach'uune. Porque ya sk'an ya jch'uuntik, amado hermano, te a Dios te tal awich' ta muk'e, amado hermano, mayuk bin wokol la ya'iy. Kaltik, pastik declarar, amado hermano, te Dios te jch'uuneje mayuk bin wokol la ya'iy. Kaltik, hermanotak. Ya bal xu' awu'unik? Como tut escuela ayotik ya'iyel, ya kaltik, yak te ma ya awilik jich ya yal, mayuk bin wokol ya ya'iy te Diose. Kaltik, amado hermano, jalajik sok spisil awo'tanik, mayuk bin wokol la ya'iy te Diose. Nada es imposible para mi Dios. Pero ya sk'an ya jch'uuntik, kermanotak. Ya sk'an ya jch'uuntik, porque si teme ja' te Dios ta jich tiempo la yak' sjam sba te ja'e, te la smiltiklanbe te scontra te mach'a jaytul te la sk'an la sjajchik snutsik te pueblo yu'un te Diose, ja' nix jich ta ora ini, kermanotak. Ja' nix Dios te la yak' sjam sba te mare. Ja' nix Dios te la yak' sjam sba te muk'ul ja' te Jordane. Ja' nix Dios te yak ach'uunbel ta ora ini, amado hermano. Te yu'ele sigue siendo igual como Dios stukel, kermanotak. Pero bin a te ya sk'an te ya jpastike, kermanotak, ja' te ya jch'uuntike. Ma jna' teme ya xchiknaje, kermanotak. Porque ya yal te sk'op Dios ta sjun Hebreos capítulo 11 verso 6, jich ya yal: Teme mayuk sch'uunel awo'tanil, ma xu' te lek yo'tan Dios yu'un, te xchie. Ya sk'anbat Dios, ya sk'anbon Dios, kermanotak, te ayuk laj me sch'uunel ko'tantik. Porque jich ts'ibabil jilel ta sjun te Kajwaltik, jich ya yal: Ma xu' te lek yo'tan Dios yu'un, como te mach'a ya xnojpoj ta stojol Dios, ya sk'an ya sch'uun te ay Dios sok te ya ya'be smajtan te mach'atik ya xlejot yu'une, xchi. Awa'iy, amado hermano. Ma lekuk yo'tan yu'un Dios teme ma ba yak ach'uun te kuxule. Ja' yu'un ya yal awil te ta tut k'anal letra ya yal: Ch'uuntik, xchi, ch'uuna te kuxule. Ch'uuntik ta jpisiltik te kuxul te a Diose. Ch'uuntik te Diose, amado hermano, te tal jk'ayojtaytike, te ya ya'iy te jk'optike, kermanotak. Ch'uuna, hermana, hermano, te k'alal yak ak'opon te a Diose, te ya ya'iybat te ak'ope, ya ya'iybat te bin a te yak awale, te ya yilbat te bin a te yak anop ta apensare, kermanotak. Ch'uuna. Para que yu'un k'alal ay ya xtal a te bintik ya xtal ta atojole, kermanotak, como ay sch'uunel awo'tan ta stojol te Dios te spisil ya xu' yu'une, entonces ya me skoltayat. Porque jich ya yal ili: Como te mach'a ya xnojpoj tal ta stojol Dios, ya sk'an ya xch'uun te ay Dios, xchi. Es que ay la Dios ya yalik, pero ma ni ayuk a xchihotik, amado hermano. Pero ya sk'an yak ana'be sba te Diose. Ya sk'an ya jna'be sba ejuk te Diose. Sok te ya ya'be smajtan awa'iy, amado hermano. Teme yak ach'uun te Dios te ay, te kuxule, te ya xu' yu'un spasel spisil te bin ya xu' yu'un spasele, amado hermano, ya la ya'bat amajtan, xchi. Ya la ya'bat amajtan. Ma jna' teme xchiknaj, kermanotak, pero ya yal te sk'op te Diose. Teme yak ach'uun te Dios te kuxule, te ay te ja' Diose, teme xch'uunej awo'tane, entonces te Dios ya la yilat: A, ja' jnich'an ini tal slehebon, ta ya'iybon te jk'ope, ta sk'ayojtayon, ta yich'on ta muk', xchi laj me te Diose, ya ka'be smajtan. Pero bin a te majtanile? Bin a te majtanil que te ya ya'botik te Diose, kermanotak? Ya kilbelat te awokol xanix tsalat yu'un sk'uxul te awok ak'abe. Ya kilbelat te Dios te ak'ux obolix aba yu'un te sti'aw te bintik stsakojatixe, te chamel te stsakojatixe. Ya kilbel te Diose. Pero teme ya xtalat ta slehel ta sok te awokol te Kajwaltike, amado hermano, ya ya'iy te Kajwaltik: A, ja' ito xch'uunej te kuxulone, xch'uunej te ayone, xch'uunej te ya xu' ku'un spisile. Entonces ya me ka'be te smajtane, ya jpoxtay ta chamel, xchi la me te Diose, amado hermano. Pero ya sk'an yak jch'uun, ya sk'an ya jch'uuntik, amado hermano. A, te wojel lok'on bahel ta paxal, la jkalbe cha'oxtul te hermanojetike, te julon tal ta ajk'abay. Lo bueno es que lok'on bahel bajo permiso, la jk'ambel te jtatik pastor. Ya me xlok'on bahel, la jkut ya x'ay jtsoblej sok jpapa' sok jbankilab, la jkut, bueno, jtul te jbankilab. Bajan, xchi. Pero ila me bit'il ya xjil te temploe, xchi jk'oblal. Ay hermano, ta be bayel bin k'ot ta pasel, hermanos. Bayel bin k'ot ta pasel. Te winike ja' te Franciscoe k'an lok'uk ta, k'an ch'ayuk, k'an ya'iy majaw ta be. Como te pukujel la sle bin a te k'an spasbon yu'un ayuk bin ut'il ya xch'ayon a, kermanotak. Pero te jtul hermano te la yalbon te ajk'abeye: Wokoyal Dios te bajt te atut ach'ixe, xchi, porque a te ch'in ach'ix la yal: Ma me xch'ay ta awo'tan, papi, te ay jdiostike, xchi. La sk'ajtan sba te carro ta jbeje y ma la yak'on k'axel. Y la sujton ta jpat y la st'unon bahel y ma xyak' te ya jpas sba orillare. Híjole, hermano. Ayon ta templo, ya xtalon ta templo, por supuesto. Pero k'alal la jkil te yu'unix nok'o spasbelonix retar la jka'y aje, jambel te jpuerta k'an kojukon. Y tal jtul winik, yuch'oj te winike. La yalbon: Ma xapas prestar atención, es que yuch'oj, xchi. Pero yuch'oj me ek te yane. Bueno, yuch'oj che, pero bi yu'un nax la yuts'inon, la jkut, kaso bin o jpasbel ayon ta be, la jkut. Pero oy ta jchajpan jo'on, ma xamel awo'tan, xchi. Entonces ya kilbe te a te yu'el te Dios. Ja' nax ya sk'an te ya jch'uuntik te aye, te kuxule, te ay sok jo'otik aje, amado hermano. Y k'ax bahel te winike, t'ojt'oj akilbe te sute, ko'tan ayuk bi xyalbon yu'un ayuk bit'il la jtsak ba sok ejuk. Pero ma ba jich k'ot ta pasel. Jilon sok jgana jich kaltik, amado hermano. Jilon sok te jgana. Wokol awal, hermano. Jilon sok te jganae, kermanotak, pero k'alal julon tal li'e la jk'opon te hermanojetike. Wokoyal Dios te bajt te tut antse, xchi. Pero jich ya x-a'tej te Diose, amado hermano. Jich ya x-a'tej te Diose, ja' yu'un ya yal: Ch'uuna te kuxule, te xchie. Ya sk'an te spisiltik te ya xtalotik ta snopel sk'op Dios li' ta templo, amado hermano, ya sk'an ya jch'uuntik te kuxul te jdiostike. Te ya xu' yu'un spisil te jdiostike. Te yan te bin ya jk'an akalbeyexe, pero será en otra ocasión, porque ya xbeenon bal ta yilel te sk'op te Diose. Ja'at te ayat ta wokole. Ja'at te k'ux obolix abae, lujbatix, ch'ajobatix awa'iy yu'un te awokole, ya sea ta chamel, ta problema, ta necesidad, amado hermano. Ch'uuna te Dios te kuxule. Y ya me awilbey yutsil yo'tan, amado hermano, porque jich ya yal te ta versículo anterior, ya me ya'be smajtan, xchi. Ya me ya'bat amajtan te Diose. Pero akiltik bin ya yal te ta Jeremías 32, verso 27, te xchie. Jo'on Jehovaon, xchi, te Dioson yu'un spisil te bintik kuxajtik. ¿Ay bal bin wokol ta pasel ku'un? Xchi te Diostike, amado hermano. Ja' jun pregunta la yak'. Ya ya'bat ta ora ini, ya ya'bon ta ora ini, amado hermano, k'alal nok'o kilbel ajk'abey ini, kermanotak. Xchon. Porque ya sjojk'ob te Diose, ya sjojk'obon te ajk'abey te jo'one, te ja'exe yak sjojk'obelex ta ora ini. ¿Ay bal bin wokol ya ta pasel ku'un ya yutat te Diose? ¿Bin yak awalbey? Teme Dios ju' yu'un la yak' sjam sba te muk'ul mare. Teme Dios ta jich tiempo ta yantik versículoetik, kermanotak, ta sjun Dios ya yal la ya'be yil k'inal te ts'o'site, te la yak' bejenuk te koxo'oke, te la yak' ya'iy k'op te mach'a maka xchikine. Hermanos, te la xcha'kuxajtes te mach'a chamenix oxeb k'ajk'al mukulix a te k'alal k'ostaje, la xcha'lok'es tal a te ta ch'ene, amado hermano. ¿Ay bal bin wokol la ya'iy jiche spasel te Dios te ach'uneje, kermanotak? Mayuk. Spisil ya xu' yu'un. Pero bin ut'il ya xu' ku'untik, kermanotak, ja' te ya yal bin ut'il ya jtajtik te majtanil te la yalix te ya ya'botike, ja' teme ya jch'uuntik te aye. Amén. Teme ya jch'uuntik te aye, ya la ya'botik jmajtantik, kermanotak. Ch'uuna me jiche, amada hermana. Ch'uuntik me jiche, kermanotak, te Dios kuxul, te Dios te ya ya'iybat te ak'ope, te Dios te ya yilotike, te Dios, amado hermano, te ya yak' talel te sk'ab ya snitat te k'alal yak awa'iy aba te ma xju'ix awu'une. Te Dios te ya spetat k'alal, aunque ma ba yak awa'iy, aunque ma ba yak awil, pero ya sloch'at te k'alal yak awa'iy aba te atukel xanix ayate, kermanotak. Porque te ayat te Diose, kermanotak. Te ayat te Diostike. Ya kalbat jun k'op. Ay wanix como k'ax wanix ta jun ja'bil más o menos. Creo que k'ax ta jun ja'bil. Ya xu' ya jpasix testificar xkaltik jich, kermanotak. Ay bayel ta tul wan la awa'iyik te jkerem te tub te site. Te la yalix te ak' poxiletike mayukix spoxil te jp'ij te site. Ja' xan ya jmajlitik ya staj te ya'bilale, ya yich' bojbeyel, ya yich' otsbeyel yan sitil, xchi. K'axon ta yan doctor, jichix la yalbon. K'oon hace como 8 días, 15 wan día, 15 día bojonix ta snajul poxil, porque ay la jmati ak'bot cita yu'un te ak' poxile. K'alal lok' te estudioe la yal: Te chamel te tsakbil a te akereme, ma chikanix, xchi. Ay hermano, k'alal la jka'iy te way jich la yalbon te k'ope, ok'on ta sit te doctore. Ok'on y la jkalbe te jalwanej yu'un te Dios te li' ay ta koliltik. Ay bin ya jk'an akalbat, la jkut. Bin a lekix ay te sit te jkereme, la jkut. Ay yan tsakbil ta yan detalle, pero eso es otro detalle, xchi te doctore. Pero por lo pronto lekix ay te site, xchi. Te tup'ienix sk'oblal a te ma xyilix te k'inale, ya yil a'bot te k'ax ta bayel ta chajp estudio, lekix ay te site, xchi. Mach'a a te la spase. Mach'a a te la slekubtes te sit te kerem te la yalix te doctoretik te ma ba ya xlekubixe. Ja' te Diose. Te Dios, amado hermano, te la slekubtesbon te sit te jkereme. Jichnix ya sk'an ya slekubtesat ejuk. Te binti k'ux yak awa'iye, te bin a te falta awu'une, te bin a te anecesidad te ja' te, amado hermano. Pero jch'uuntik. Jch'uuntik sok ko'tantik, amado hermano. Aunque wokol ta a'iyel, porque la jkich' jalbel te jo'one, mayukix bin yan, ja' xanix ya yich' bojel, pero ma to spas porque lom tut to, xchi. Ja' to teme la sta te ma jna' yal ta tseltal te 35 ya'bilal ya yich' paselix bojel abi, xchi sk'oblal. A te k'alal la yalbon a te wa'iye, ok'on a te k'alal la yalbon jich te doctor te mayuk spoxile, ok'on. Mayuk sbujts' k'inal la jka'iy, como ma li'uk nax la yalbon, ayon ta yan lugar, como yan lugar banti tikunotonkotik ta sk'asesel te estudioe. Te ayon a te la yalbon te bit'il te mayukix te spoxile, ok'on tey a. Pero wokoyal Dios, ya awil te Diose, amado hermano, lom lek yo'tan, spisil ya xu' yu'un. Ayon a te ta yan lugar. Tul te jalwanej yu'un Dios nojpij ta jtojol. Ma xamel awo'tan, xchi. Ya jokinat, xchi. Ja' la yik'e k'inon moj yalel ta slejel te poxetike, amado hermano. La jkilbe yu'el tey a te Diose. Ja' yu'un ya yal ta ora ini, kermanotak. Jo'on Jehovaon te Dioson yu'un spisil te bintik kuxajtik, xchi. ¿Ay bal bin wokol ta pasel ku'un? ¿Bi xchiat te ja'ate? Ay Kajwal, melel ma ba lekubteson ta chamel, xchiat bal. Ay Kajwal. Hermanos, ta sjun te Diose nojel ta milagros bintik la spas te Kajwaltike. Yantik yilel te bintik la yak' ta, bin ut'il la yak' ta ilel yu'el te Dios te k'alal been ta sba te balumilale, amado hermano. Pero te bin ya jojk'ojbey jbajtik ta ora ini, ma ba ja'uknix mismo Dios te la sjam te mare, Ma ba ja'uk nix mismo Dios, kermanotak, te bin ut'il te la yak' sba ta lajel ta cruz yu'un sk'uxulotik ta yo'tane? Ma ba ja'uk nix mismo Dios, kermanotak? Ja'. Entonces teme tulan te ja' awokole, manchuk me xch'ay ta awo'tan te kuxul te ja' Diose, te ya kilbelat te ja' Diose, te ya ya'iyat te ja' Diose, amado hermano, porque ya kalbel ay ba bin wokol ya ka'iy. Ay ba bin ma xju' ku'un spasel, xchi ak'oblal, amado hermano. Por supuesto que teme ya x-ochotik ta yan de, ta bit'il xkaltik ta yan lado, ay banti ya spasotik aclarar te ay bin ma ba ya xju' ta xchak'oj ta pasele. Pero te Diose mayuk bi wokol la ya'iy stukel. Mayuk bi wokol la ya'iy. ¿Habrá algo imposible para Dios? Mayuk. Mayuk, amado hermano. Bin yilel te a' Jordane, bin yilel te muk'ul ja' te banti tek'elatix ta ora in te yak awa'iy te ma xju'ix awu'une. Bin yilel smuk'ul te muk'ul ja' te banti tek'elat k'ohel te ma xju' awu'un ta atukel te ya xk'axate. Bin sbijil? Ja' bal chamel, ja' bal anecesidad, ja' bal problema, ja' bal bintik ay, amado hermano. Ay jun video la jkil k'alal nok'oj k'oponbel in ja' versículotik ini, amado hermano. La jkil te video, perdón, video de los huesos secos. Ay hermano, k'alal la jkil, santo Dios. Y la kiltik bahel te versículo, ma ba ya kiltik ta video, pero ya kiltik li' ta sjun te Diose, amado hermano. Ya kiltik bin k'oht ta pasel awa'iy, amado hermano. K'alal ya xlaj, ya teme ya yak' tiempo ya xlaj kilbel te versículo, porque ja' como 30 versículos. Pero ya nax kil koel jichi, patil ya xk'opojotik. Ja' yal te primeroe: K'oht ta jtojol te sk'ab Jehová, la yik'on bahel ta skuenta te espíritu yu'un Jehová, la yak'on jilel ta yohlil spamlej te nojel ta baketik awa'iy, amado hermano. Ik'ot bahel te winik, xchi, te jalwanej yu'un Dios. Ik'ot bahel ta skuenta espíritu, tejk'anot la jilel ta jun lugar banti puro bak, xchi. Nojel ta baketik. La yak' behenukon ta yohlilik, la jkil te k'axbayelik ta sba te spamlej, sok mero takijik, xchi. Sok mero takijik o bakubenix te bake. Jich la yalbon: Snich'anat winik, ¿ya bal xkuxaj te baketik ini? xchi. La jak'be: Kajwal Jehová, ja'at ana'oj atukel, xchihon. Ja' yu'un jich la yalbon: Jala sk'op jalwanej ta stojol te baketik ini. Jich xawalbe: Takin baketik, a'iybeya awa'iyik te sk'op Jehová. Te Jehová te ajwalil jich ya yalbeyej te baketik ini: Ya ka'beyex awich'ik, jich ya kawich'ik ik', jich ya xcha'kuxajex a. Ya ka'beyex achijalik, ya ka'koluk bak'et, ya xmuk'ubex ta nujkul, sok ya ka'beyex awich'ik ik', jich ya xcha'kuxajex a. Jich me yak ana'ik a te jo'on Jehovaon, xchi. Te Jehová te ajwalil jich la yalbeyej te baketik ini. Ka'beyex awich'ik ik'. Perdón, hermanos. Ayal ja' yu'un la jkal sk'op jalwanej jich te bin ut'il la spason ta mandar te k'alal yakon ta yalel sk'op jalwanej a. Ay bin xnilet sk'op, la syuk'ilan sbajik, jajch stsob sbajik te baketik. Jujun bak la stajtiklan sbajik, la jkil ayix schijalik, noj ta bak'et sok potsot ta nujkul, pero ma ba yich'ojik ik'. Jich la yalbon te Jehová: Snich'anat winik, jala sk'op jalwanej ta stojol te ik'. Jala sk'op jalwanej, jich me xawalbe te ik': Jich yaloj te Jehová te ajwalil: Ik', la' ta xchan xujkul k'inal sok juxiya te baketik ini te lajemik, skuenta yu'un ya xcha'kuxajik, xchi. Ja' yu'un la jkal sk'op jalwanej jich te bin ut'il la spason ta mandar, la yich'ik ik', jich cha'kuxajik sok la stejk'an sbajik k'ax bayelik. Patil jich la yalbon: Snich'anat winik, xchi. Spisil te baketik ini ja' te sna Israel, jich ya yalik: Takijemix te jbakeltik sok ch'ayix te bintik ya jmaliytik, k'axel ich'bil jimbilotik, xchijik. Ja' yu'un ja' la sk'op jalwanej jalbeya te jich yaloj te Jehová te ajwalil: Pueblo ku'un, ya jambeyex amukenalik, Ya kak' te ya xlok'ex tal tey a sok te ya sujtex tal ta sk'inal Israel. Ay to bayel, amado hermano, pero te bin mensaje te ya jk'an ya jpastik trasladar ta ora ini, amado hermano. Ja' la te jalwanej te ik'ot bahel ta stojol ta lugar o ik'ot bahel ta espíritu yu'un te Diose. K'ojlat ak'el ta jun lugar, pajm lum. Pero como ik'ot bahel ta espíritu, ma la yil banti te ik'ot bahele, ja' nax k'alal k'ot ta tejk'anel. Ya yal te sk'op te Diose, jajch laj ta behel te abat yu'un te Diose. Ya la ya'iy te k'alal ya xbehene, ay la bin ya xwak' o ya xk'opoj jich te bit'il ya xbehenat ta banti jun takijemix te ja'male, xwoch'lajan ta lajel te bake, xchi te sk'op te Diose. Pero k'alal la yil, nijk yo'tan, xiw yo'tan, la smel yo'tan yu'un te banti ak'ot bahel yu'un te Diose. Pero ja' yalbotik te sk'op te Diose, k'oponot laj yu'un te Kajwaltike. Jalbot laj, jalbeya te baketike, te bin ut'il te ya xcha'kuxajike, xchi la sk'oblal, kermanotak, aweya. Ja' te bin ya jk'an ya jpasbat trasladar, amado hermano, ja' te ya jtajtik ta ilel tey a te Diose mayuk bin wokol la ya'iy. Te mayuk bin wokol la ya'iy te ya yal te ta sjun te Diose, baketik, xchi. Ma jna' te may yak awilik te banti ya xcham te ala cham bajlame, busulix tey a te bake. Nu'un ay te stut jole, te stut yakane, te pujkemix bahel ta we'el ta ts'i' ta cham bajlam. Pero ja' yal te sk'op te Diose, k'alal la yal mandar te Kajwaltike, la stsob talel sba te sjole, te sbakele, te smoch bakele, te skube, te spisil, amado hermano, la sts'aktiklan sba te bake. Y tey abi talaj te sti'balel te bake, talaj xchijal, talaj snujkulel, y la stejk'an sba, pero ma xyich' ik', xchi te sk'op te Diose. K'alal la yil te Diose, ja' la albe, k'opona te ik'e, xchi la sk'oblal te jalwanej yu'un te Diose. Te ta xchan xujkul te balumilale, ak'a taluk te ik'etike, ak'a ochuk a te ta winike yu'un ak'a yich'ik ik', xchi la sk'oblal. Jich la spas te jalwanej yu'un Diose. Y ya kiltik bin k'ot ta pasel, amado hermano, te versículo ya spas ba continuar. Ya yal te sk'op te Diose: Bejenik te takin bak k'ojem aje. Entonces k'alal ya kilbel te ajk'abele, amado hermano, ay hermano, teme Dios la stsak talel te jol te nun to nololix ta we'el ta ts'i'e, nun to pak'alix te kakane, nun to pak'alix te jmoch bakele, la stsob talel. Melel la yal te sk'op te Diose, bayel baketik te busul a. Pero te Diose como ay yu'el, amado hermano, ma ba ja' la yich'be sbakel sjol te yan winike o te ants, ma ba sjolix ants otsesbot a te banti ja' sbakel te winike. Dios ju' yu'un tsakbe tal te sjol te winik, ja' ito la ya'be sjol spisil, amado hermano. Ma jna' ya xchuk sba ku'un ya ka'iy. Pero te bin milagros te k'ot ta pasele, amado hermano, aunque nun to pak'alix a te ajole, ya yich'bat talel te Diose, ya sts'akbat. Aunque nun to pak'alix a te awakane, ya stsakbat talel, ya ya'be stsak sba te ja' mismo abakele, amado hermano. Aunque wots'ajtik sok yantik bak, pero ma ba ya skap, ma ba ja' te jch'ix awakane ja' yich'batix te awermanoe, te asite ja' yich'ix te awermano. Ma'uk, te Diose ay yu'el, amado hermano. Te ya yal te sk'op Dios, la stsak talel hueso con hueso, te xchi. Aunque pujkem te abakele, pero ya ya'be sta sba te Dios. Te ta video, amado hermano, teme ay la atajik ta ilele, más o menos jich ya kiltik aka te k'alal la jkil te jo'one. Sí que ya xnijkon yu'un, tejk'al la ka'iy te stsotsel te jk'abe, tejk'al la ka'iy te stsotsel te jole. Porque yan ta a'iyel, amado hermano, te ya xbeen te jalwanej yu'un te Diose, xtraslajan o xwak'lajan o xwoch'lajan ta lajel te bake. Pero k'alal la yal mandar te Diose, la stsob talel sba. Yan ta ilel a, kermanotak, jk'ambe permiso te jpastortik, pero ma ba k'opojon, ja' yu'un ma ba ya jk'asestik, amado hermano. Pero teme ay atajik ta ilele, vean el video de los huesos secos. Ya kilbetik yu'el te ya te Diose. Te mayuk bin wokol ya ya'iy te Diostike, kermanotak. Ya xbajt te versículo, jich ya yal: Ya me ana'ik te jo'on Jehovaon, te k'alal ya jambeyex amukenalik, tey ya xlok'esex talel tey a, pueblo ku'un. Ya ka'beyex te ik' ku'un jich ya xcha'kuxajex a. Sok ya kak' te ya xnainex ta ak'inalik. Jich me yak ana'ik te jo'on Jehová la jkalix sok la ya jpas, xchi te Jehová. Tal ta jtojol te sk'op Jehová jich la yal: Snich'anat winik, tsaka jun te', jich me xats'ijbay tey a yu'un Judá sok yu'un Israel te jun yo'tan sbaik sok xchi. Patil tsaka yan te' jich me xats'ijbay tey a. Yu'un José ja' te te' yu'un Efraín sok yu'un spisil Israel te jun yo'tan sbajik sok, xchi. Patil schebalik skuenta yu'un junax ya xk'otik ta ak'ab te k'alal jich ya sjojk'obat te alumal. ¿Ya bal awa'botkotik jna'kotik bin skuentahil awu'un ini?, te xchijike. Hermanos, ¿es posible eso, que los huesos que ya estaban bien secos reviva, hermano? Ay ba mach'a xu' yu'un, amado hermano. Kermanotak, ma me xiwex, ma me xaxi'ik te bin a te la jkil bael sk'op Dios me. Ya bal ay ba mach'a xu' yu'un ya ya'be xan skuxlejal te takin bake, hermanos. Aleluya. Santo Dios. Bila apasik. Kermanotak, ay ba mach'a ya xu' yu'un ya ya'be ya xbeen te bake. Ay te historia te jme' jtat ta jich tiempoe. Como bayel to a te yijk'al k'inale o te chopol te bin ya xk'ot ta pasele, ja' te ya la yal te ya la xbeen te chajchaj bak, xchi akae. Ya xbeen laj te huesuda. Cha yalik ta jich tiempo. Ay laj huesuda xbeen ta ajk'abal, hermanos. Ya la yijkit ta jilel te sbak'etale, ya la xlok' bahel chajchaj bak, ya xbajt ta behel. Como yu'un pukuj, hermanos. Te ya yalike ya la ya'bek ats'am te sbak'etale, ja' yu'un k'alal ya la xtal xan slap te sbak'etale, ma la xu' ix a, xchi. Como yich'o ix ats'am te sbak'etale, jich xchi te k'ope. Teme melel o ma melele ma jna', pero jich te la yal te historia te antiguo me'el mamale, te jich laj ya xk'ot ta pasel a te najil toje, kermanotak. Pero me yal te sk'op te Diose, ja' nax ju' yu'un Dios, xchi. Te la ya'be stsaktiklan sba te bake. Te la ya'be xan sbak'etal te bake. Te la ya'be xan snujkulel te takin bake. Te la ya'be xan yich' ik' te mach'a chamenix, te bakubenix, te mayukix stuk ta ilelaje. Ja' nax ya xu' yu'un spasel te Dios te tal awich' ta muk', te tal awa'iybe sk'op, te tal ak'ayojtay ta ora ini, kermanotak. Ja' yu'un te mensaje te como ay to te versículoetike, pero por causa del tiempo, te bin mensaje te ya jk'an ya jpasbat trasladare, amado hermano, ja' te ya yal: ¿Ay bal bin wokol ya ka'iy?, xchi te Diose. Ya sjojk'obat. ¿Ay bal bin wokol ya ka'iy? ¿Bi yu'un te xchebet awo'tane? ¿Bi yu'un te mayukix sbujts' awo'tan ta slehel te Diose? ¿Bi yu'un te ayak awalix ma ba xbonix te xchiate? Ah, pero hermano, es que ayon ta chamel. Pregunta. Teme ayat ta chamele, k'alal ya xjilat ta anaj, ¿ya bal xlekubat? Una pregunta. Teme ya xu' te abehele, amado hermano, pero stsakojat tut sijmal ojbal, ya xjilat ta anaj, ma ba ya xtalat ta templo yu'un, amado hermano, te sijmal ojbale. Te k'alal ta ti'biltik domingo lek ba ayatix ta chamel. Ma talat ta templo yu'un te skaj te achamele lek ay. Pero ya ba xlekubat yu'un, amado hermano. Ma xlekubotik melel. Ma jna' bila apasik, amados hermanos, pero Dios me askoltayex, ma me xi'ik te bin a te la jkaltike. Pero ya yal te sk'op te Diose, te ja'at yak ale, yak ale te Diose, amado hermano. Y teme ya xch'uun, yak ach'uun sok awo'tan te kuxul te aDiose, ya ya'bat te amajtane. Ya ya'bat amajtan, amado hermano. Ya ya'bat te amajtan, te arecompensa, xchi te ta kaxlan k'op, ya ya'bat. Pero ¿bin a te arecompensa, amado hermano? Ja' te ya ya'bat te bin a te falta awu'une, kermanotak, repente ma ba yak ak'an bebel. Pero yilojat te anecesidade. Pero como ayilat yak ata slehel te Diose, ya ya'bat, ay to mayuk yu'un ini ya ka'bey, xchi me ak'oblal, amado hermano. Ay wichik, kermanotak. Pasik me te fuerzae, amado hermano. Mientras me ya xu' te jbeheltike, talukotik ta slehel te Dios te spisil ya xu' yu'une. Talukotik ta yich'el ta muk' te Dios te spisil ya xu' yu'un, jich ya yal ta sch'ul sjune, kermanotak. Te mayuk bin wokol la ya'iye, te la yak' behenuk te baketik, te la ya'be sbak'etal, la ya'be snujkulel, la ya'be xchijal, la ya'be yich' ik', amado hermano. Y behen bahel y bahtik xan ta guerra te ya kiltik ba sjunal te capítulo. Bahtik laj xan ta guerra, kermanotak, te winik te bakubenix ae. Kuxajik la yich' sbak'etalik, bahtik xan ta lucha, ta guerra, kermanotak. Jich ya sk'an ya spasbotik te Dios ta ora ini, amado hermano. Ya xtal te campaña ku'untik te yakonkut ta k'op sok te jtatik pastor te naxe, amado hermano. Bayel bendición te ya xtale, te ya sk'an ya ya'bat, ya ya'bon te Diose, amado hermano. Pero ya sk'an te yak ach'uun te ja'ate. Yak ka'iybeltik te naxe, ya me sk'an ya xjajch kiltikix bin ut'il ya xbeen te a'tele, xchi, pues nok'ol jchajpanbey jba te jo'one, la jkut. Aunque aynixix ma xk'axix ya ka'iy te ik'e, ya xbuchonix ya ka'iy, pero nok'ol jtut chajpanbey jba, la jkut te jpastor te, axan te ja' te hermano. Jk'anbetik Dios te ja'uk Dios ya ya'botik jkuxlejaltik, ya ya'botik, amado hermano, te lekuk ayotik sok a te jbak'etaltik te kinam sok te kal nich'nabe. Ya jk'anbetik Dios te lekuk ayotik yu'un junuk ko'tantik ya jpasbetik bahel te ya'tele, amado hermano. Bayel a'tel ya sk'an pasel, amado hermano, pero ya sk'an yak ach'uun te ay te Diose. Crea que Él existe, te xchi. Porque teme ma'uke, no le es agradable a Dios. Teme yak alejbel y ma ba yak ach'uune. Hermanos, yo antes ka'yej te ay Diose, pero ta ora ini ya xju' ya kalix kuxul te Diose. Nada más awa'iy la diferencia. Antes ay la mach'a xlekubik ta chamel, lo oía. Pero k'alal bin ora la jkilbey yu'el te Diose, creo en ese Dios que sana. Te ja' te ma jna', pero te jo'one jich ya jpasat ta invitar, ch'uuna ejuk, kermanotak. Ch'uuna, amado hermano, ch'uuntik te kuxule. Ch'uuntik te ay te Diose. Ch'uuntik te, amado hermano, pendiente ay ta jtojoltike. Ma xawal, es que ma wan ba yak ya'ibon te jk'op Dios, yak ya'ibelat te ak'ope. Pero ay smakoj ye o ma xk'opoj ta atojol, ay skuentahil te ma ba yak ta k'ope, pero ma xlujbat ta smajliyel. Porque la yal te sjun te Diose, spisil te mach'a ya sle y te ya sch'uun te aye ya me x-a'bot smajtan, xchi te Diose. Ay uchi, amado hermano, ya jpasat ta invitar, ya atejk'an aba. Pero ya jkalbetik, Kajwal, koltayawon ta sch'uunel, ta sch'uunelat. Ayúdame a tener fe. Ayúdame a creer en ti, xchiukotik ta yalbeyel te Kajwaltike, amado hermano. Ayúdame a confiar en ti, xchiukotik ta stojol te Diose, amado hermano. Porque la me yal: ay bal bin wokol ya ka'iy. A veces ya kaltik: ma xkil. Es que a veces, amado hermano, cuando te preguntan: ¿habrá algo imposible para Dios? En el ángulo que estamos viendo, de que nada le es difícil a Dios. Sí hay otras cosas, ya lo aclaró nuestro amado pastor a través de la Biblia. Y también, amado hermano, sí lo escuché a través de nuestro amado apóstol, hermanos. Pero en el ángulo donde estamos viendo es que para Dios nada le es imposible. Si Él hizo que se abriera el mar, si Él hizo que mirara a los que estaban ciegos, hermanos, si Él hizo oír a los que no oían, hablar, hizo hablar a los que no hablaban, hermanos, si sacó de entre los muertos a aquel que ya estaba enterrado 3 días, que ya olía feo, ¿qué le será difícil a nuestro Dios? Si los huesos secos lo volvió a unir los huesos, amado hermano, ¿qué le será imposible a nuestro Dios? Bin wan wokol la ya'iy jiche, kermanotak. Ay ba bin wokol la ya'iy. Mayuk. Te respuestae mayuk. Ja' yu'un teme ayat ta chamel, hermana, ya jpasat ta invitar. Ch'uuna te ja' ya slekubtesate. Pero teme ma ba lekubat te yo'tike, te pajele, ma me xlujbat ta sk'anbel te Diose. Ja' nax Kajwal, jch'uunej te ayate, jch'uunej te ay awu'ele, jch'uunej te kuxulate. Koltayawon Kajwal, ja' ini jalbeya sbijil te ajordan, jalbeya sbijil te awokole. K'opona te Dios te yakat ta slejele y ya me sta yorahil te ya ya'bat te amajtan, ja' te ya spoxtayat ta chamele. Ja' te ya ya'bat te bin ya xtuun awu'une. Ja' te ya sta yorahil te ya spasat te bendecire, amado hermano. Pero ma me xchejbaj awo'tan jiche ta sk'anel te koltayel yu'un te Diose. Ma me xchejbaj awo'tan jiche ta slejel te Dios ku'untike, kermanotak. Ponte sobre tus pies. K'ambetik Dios. Ayúdame a creer que tú sí existes, Dios. Digámosle, tú eres que hablas en español, usted que habla en español, ayúdame a creer en ti, Señor, a confiar en ti. Xchi'an ta jalbeyel ta kaxlan k'op. Koltayawon te ayuk sch'uunel ko'tane, xchi'an ejuk ta tseltal. Yakuk kilbat te awu'ele, chijukan ta yalbeyel te Kajwaltike, kermanotak. Kajwal, ya xnojpojon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbi Kajwal Jesús. Ya jk'ambat sok ja' pueblo te lilamal ta ye'tal awok. Ay wan k'ux obol sba te kermanotak ta swokolik. Ay wan obol sbajik yu'un te xchamel te tsaklanbilikixe, Kajwal. Ay wan ma xk'axix k'ajk'al ajk'abal la ya'iyik yu'un te swokolike, te snecesidadike, yantik yilel te bit'il ayonkotik ta kuxajel ta sba te balumilale, Kajwal. Pero te bin ya kilbat te ach'ul june, Kajwal, ja' te la awalbe te pueblo awu'une, la awalbe. Ay ba bi wokol yak awa'iy te ya jtajkotik ta ilel ta ach'ul jun, mayuk. Mayuk bi wokol yak awa'iy te ja'ate como Diosat atukel, ja'at apasoj ch'ulchan balumilal, ja'at ya'telonkotik ach'ul k'ab, kuxul Dios, awilojonkotik te jkuxlejalkotik ta spisil ora, ay asit ta jtojolkotik, Kajwal. Ja' yu'un ta ora ini ya xnojpojon ta atojol, jtat, te bit'il ay jwokolkotik sok te pueblo awu'une, koltayawonkotik ta manchuk ta skuentahil te wokol, te necesidad. Kajwal, teyuk ya jtajbatkotik ta ilel a te awu'ele, teyuk ya jtajbatkotik ta ilel a te yutsil awo'tane, te sk'uxul awo'tan, jich te bit'il laj awale. Te mach'a ya sleon, te ya sch'uun yo'tan te kuxulone, ya me ka'bey smajtan, xchiat, Kajwal. Wokol awal yu'un te apasonkotik recordar te bin ut'il te mach'a ya slejat sok spisil yo'tane, te ya sta yorahil te yak awa'bey te smajtane, Kajwal. Wokol awal yu'un, jtat. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. A'beya me te yaw, te yajkan te pueblo awu'une, te snecesidad te kermanotake, a'beya me, Kajwal, awokoluk a ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. K'uxultayawonkotik, jtat. A'bon xan smuk'ul ko'tankotik, ak'bon xan yip ko'tankotik, ak'bon xan sch'uunel ko'tankotik, Kajwal. Ayúdanos, Padre amado, a tener fe, Señor, a creer en ti, a confiar en ti, papito lindo, en medio de las necesidades, en medio de las dificultades, en medio de las circunstancias que cada uno puede estar viviendo, Padre. Ayúdanos a seguir creyendo en ti, Padre, a creer en ese Dios que nada le es imposible, que nada le cuesta hacerlo, Padre amado. Por favor, te lo rogamos en el poderoso y glorioso nombre de Jesús. Wokol awal jiche, Dios Tatil, Dios Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Amén, amén, amén.